el ayer, según lo recuerda la memoria cubana. Nunca se insistirá lo suficiente en cuanto a los horrores de la esclavitud. Ahora, solo dígase que cuando una patrulla inglesa sorprendía a un barco negrero con su carga, arrojaban a los africanos al mar y se daba el caso de 3.000 ahogados en un año.